Ternyata asik juga ya, Bang, kalau main malam. Banyak cuci matanya. Iya, Im, makanya lu sering-sering ikut gua kalau main malam. Tapi besok-besok kalau nyamper kita berdua jangan malam-malam, Bang. Bete kita nungguinnya. Iya, betul tuh, Bang. Tenang aja, besok-besok mah sorean gua nyampar. Kita lewat jalan yang tadi aja yuk, Im. Kita lewat jalan yang tadi lagi, Bang. Iya, Im. Itu jalan satu-satunya kita biar cepet sampai rumah. Yuk ah. Yuk. Yakin lu, Bang, kita lewat sini lagi? Iya, Bang. Emang ngapa dah lo berdua? Tadi perasaan seneng-seneng aja habis cuci mata. Bukannya gitu, Bang. Ini kan jalan yang kata orang-orang serem, Bang. Iya, Bang, denger-dengar kemarin katanya kan ada yang gantung diri tuh, Bang, di situ, Bang. Bujuk lo berdua. Zaman sekarang masih aja percaya sama yang begituan. Masalahnya yang kayak begituan zaman sekarang pada seneng narsis, Bang. Iya, Bang. Kalau kita kagak lewat sini, kejauhan lewat sono. Mau lo sampai rumah besok pagi? Ya kagak, Bang. Lu tahu kan, Bang, emang gua kalau udah ngomel kayak gimana? Bisa-bisa kita dilempar panci, Bang, kayak Boim kemarinan. Ya udah buruan dah, ntar kemalaman. Gue takut, Im. Sama gua juga, Bang. Bujuk, lu lihat ada yang lewat nggak tadi, Im? Iya, Bang. Apaan tadi itu ya? Bujuk, lo berdua jalan apa tidur? Ayo buruan. Bulu kudu gue pada berdiri, Bang. Sama, Bang. Sampai keketek-ketek, Bang. Bujuk, lo berdua kenapa kayak bocah dah? Bismillah, bismillah. Tuh kan, Bang, lewat lagi, Bang. Iya, apaan itu, Met ya? Yang tadi, Bang. Yaudah, jangan takut, jangan takut. Oh, Ki. Jalan. Jo, adek lu udah malam belum pulang-pulang. Ya lagi, namanya anak muda, lagi main kali. Bujuk dah, cucu gue main sampai malam-malam amat. Ya lagi, kayak bocah aja ditanyain mulu. Paling juga mainnya bertiga sama teman-temannya. Oh, temannya Boim yang jelek-jelek itu ya? Nah iya Ki, sama siapa lagi kalau bukan sama bocah bertiga itu? Ya udah buruan jalan, ngomong melulu lu. Bujuk dah. Pan Aki tadi yang ngajak ngomong melulu. Lah buruan. Aduh malah aja. Kayak adek lu gua nggak kasih duit jajan. Ya ya Ki, ini jalan. Bujuk dah nih aki-aki. Udah tuh, udah sampai. Gue pulang ya. Lah nanggung, Bang, itu bentar lagi rumah gua nyampe, Bang. Lah iya kalau Boim balik lu balik, gue baliknya sama siapa? Lo berdua alasan aja. Nah, itu dia Boeng Ki. Assalamualaikum, Ki. Bujuk dah, jam segini baru pulang. Lu main apa ngeronda? Lu berdua ajak kemana sih gua? Jawab dulu kenapa orang salam Ki. Lah emang belum? Lah belum Ki. Orang baru datang aja orang udah diomelin mulu. Ya udah ulangi lagi sono mundur. Bujuk dah Ki. Kan, mulai lagi kan? Iya, Bang. Habis dah kita ini mah, Bang. Iya. Buru udah malam, ngomong lulu loh. Denger nggak gua ngomong tadi? Udah, turutin aja daripada kita bonyok. Assalamualaikum. Nah, waalaikumsalam. Lo berdua dari mana? Lu aja deh, Bang, yang jawab. Ngeri gua. Lu aja deh, Met. Lah gimana urusannya? Lu aja dah, Im, lu kan cucunya. Kan lu berdua, Bang, yang ditanya. Ya udah dah, gua aja dah. Abis main, Ki. Lah ngapain malam-malam pulangnya? Abis nyasar tadi, Ki. Nyasar. Udah, lu berdua diem aja biar cepet kelar. Ya dah. Nyasar kemana? Tadi salah jalan, Ki. Tadinya mau motong jalan lewat kampung sebelah. Lah kan pernah gue bilang, kalau malam jangan lewat situ. Tenang, Ki. Kita kan bertiga. Masa takut sama yang begituan? Siapa yang bilang sama begituan takut? Aki kan cuma bilang, kalau malam lewat situ gelap. Terus kalau lo bertiga berani sama begituan, kenapa pada begitu? Begitu gimana, Bang? Lihat tuh celana lu bertiga tuh. Udah kayak bayi aja. Pantesan dari tadi anget-anget, Bang. Iya, ini basah juga.